bathi belenga bekhaya elila ekhala bathi belenga. Nansi indodende ivula umnyango ithi ngenani kaloku nina babulalekayo, nina basindwayo ndiza kuninika ukuphumla. Ijoko yami emnandi nomthwalo wami ulula, kaloku ndilibhele ndingumqoqo ndingumtshawe ndingundlovu Dlamini, ndithi kuni nonke namkelekile apha kwaVusilanga kulo likhaya lenkcubeko yesintu. Namhlanje iSaturday, bayayazi ke abantu xa iSaturday siyakwazi ukhe sidiza amahlebo ngenye imini, sihlebe ngenye imini, sihle amahlongwana kwinto ezithile ngenye imini. Namhlanje sizawube singadizi mahlebo, sizincokolela nje, sithetha sigqitha noko. Namhlanje sibhalelanga mntwini, sithi umbona njani umuntu othakathayo, okanye sithi zithini iimpawu zendawo enabathakathi okanye indawo ekuthakathwa kuyo. Yiloo nto ke sithi wena mntu ofikayo kweli khaya, be sure to subscribe ukwenzela ukuba nawe ukuba ulilo eli gqirha sithetha ngalo sikubone kwa eli, sizokwazi ukukuphepha. Today ke bantu abahle is Saturday the 23rd of January 2021. Njengoba sazi kuba iSaturday lolo suku lwaloo nto, sekukho abakhalayo tata uBhelo ba hey man uJanuary kanti ungu-how many ma kunini nguJanuary, bayabuza abantu. Nansi ke into esifuna uyilungisa phambi kokuba singene kuyo le ndima yanamhlanje. Le video yivideo esikhe saba nayo yakhutshwa ke nguYouTube. I remember ndichaza into bana ikhona ivideo ekhalazelwayo esenokhutshwa ndisenosuspendwa, ndalinda ke ususpendwa andasuspendwa, bayikhupha yona ivideo bekhalazela into ezithile apha evidweni. Bengakhalazeli because abasivi isiXhosa, bekhalazela lo piece bayivileyo, loo nto ibhalwe kwi-description, bekhalazela i-pictures bathi lento kaBhele is too descriptive to sensitive viewers, lento ingane engxakana, lento inayo nepornography bunuditi. uBhele engathi kwanguye nomanyaleni, kutsho uYouTube ke bathi Bhele uviolate our community guidelines. Ndacenga ke ndiyichaza lento bathi thina singomayezena yo nudity, lento ndazama uyichaza bathi asiva lento ithethayo siza kususpenda, zange bade bayenze ke lonto. Sithi ke namhlanje siphinde sibuyisela lo video, we may have some additional content ke nawe wena mntu okwayibukela khawuphinde umbuzo uthi zithini impawu zendawo ekuthakathwa kuyo okanye impawu zabantu abathakathayo. Kufuneka siyikhuphe ke into ebunto ethi apha sithetha ngezimpawu that we know, ezimpawu ezi-common, ezimpawu esesithi xa sizibona sithi kuyathakathwa. Abantu abathakathayo ke are better off ukusinika impawu, masibacenge sibacele ukuthi phaa kwi-comments mababhale bathi nazi ezinye zeempawu zethu thina abantu bathakathayo. Asizungena ke kwi-detail babakhwela imfene because we don't know. Sizawuthi nje umbona njani whether ugqitha ngendlela okanye udibana naye. Masingeneni ke kuyo le ndima apha. We are going to have izinto eziyi-13 senzela uba ubeyazi uba sikunamba bani. Ngoku siyaqala sithi unumber 1, abantu abathakathayo, one of i-trademarks zabo eyokubana bayayithanda inkonzo. Abantu abakhonzayo, omnye de inkonzo ingenela phaa kwakhe ixesha elininzi, aba bantu kala kakhulu naxa kuthandazwayo athandaza into engenasiphelo, side sibashiye ke thina abantu bangenamonde kuba kaloku siyayazi uba liba eli lisithele ngomthandazo. Unumber 2, ukuba ukhona olapha phakathi kwekhaya lomthakatho, uzawufumanisa ukuba ungoyena mntu very helpful. Siyafuna ke ukutsho ukuthi apha sithetha ngee-trademarks zomntu othakathayo kodwa zibe zi-extracted from what is already known. Umzekelo, asithi xa ungumntu okhutheleyo, umntu ohelpful uyathakatha, kodwa abantu abathakathayo they take that. Xa kukho ingxaki apha phakathi kwekhaya ufika kuqala, uzawufika ancedise, akhale, abe instructive, nimfonele ubhuti asebhayi, niyenzile into ethile, ningayilibali imayonnaise. Xa sekukho into ekuthiwa makuthengwe igrocery ke uzawufumana uba ixesha elininzi ezi nonsense azidonate azicontribute ziya-instructor qha. Unumber 3,
uzawufumanise ke ukubana xa kuthiwa kukho loo nto isisehlo phakathi kwekhaya uba ngoyena mntu ukhala ukugqitha abanye abantu, izawuba ngoyena mntu uzayihambisa nale nto yehlileyo apha ayisasaze ungazi noba ufuna uba ibhekelisenwa kuye. Siyayazi ke abanye bayasigqiba mhlawumbi ubhele ebhubhile nje ngulo mthakathi, ngokulo mthakathi yazidistansa mhlawumbi we don't know. Bayazithanda izihlobo, that is number 4. Ukubana ungumntu lapha ekuhlaleni, ungumntu othanda izihlobo, umuntu wakhona uyathanda uba usondela apha kuye. Ukuba niyafika kule ndawo uba sithetha ngemizekelo yezilali eziqalwayo, ukuba uyafika uzayibona icwecwa le nto isize izokuncokolisa wangowaphi usukaphi, bakuxelela uba umlumkeleke lowa. One thing about abantu abathakathayo apha emini benze ngathi abazani. Soze ufana ubabona abantu abathakathayo ingathi bayavana, omnye uza kulumkisa ngomnye, omnye akulumkise ngomnye. Is there modus operandi, indlela aba-operator ngayo kwenzela uba xa ekubetha akubethe kusondezile ukwenzela uba ungamboni uba nguye lona ukubethayo. And at the same time uzawuva xa sesincokola phayana ngokuthutha indaba apha ebuthakathini bayafuna ukuba kubekho umntu oclose kuwe abane-access naye. Sigqide sithi number 5, bayazithanda iindaba zabantu. Iyalinka ke nale besithi bayazithanda ihlobo, bazithanda iindaba zabantu. Xa bengakwazi umzekelo usandufika kule ndawo, hey, uzawuva indlela abazigrumba ngayo iindaba. The extent yokuthanda kwabo iindaba nje under general bade banabo nobuchule ke bokujika lamacikilishi nezimpuku ibe zizinto ezithutha iindaba. Uyaplana ke wena uthetha ngale mali yakho uyilindileyo kwa All Mutual, ufuna uthenga lento, ufuna uyithenga, nansi lempuku itsala indlebe le nonsense yempuku ikumamele. Unumber 6, bayawagxeka amayeza. Uzawufumanisa uba umntu uzawuthi naxa incokola nawe nje babezisondeza nje ebantwini, uzawuthi nobukhala ngantoni kufuneka wena uvunguze umthandazo, funeka ube ngumuntu othandaza. Asithi there's something wrong ngokuthandaza, but uzawufumanisa ukubana uza kukutyalela kwelo cala. Ukuba ungumntu walapha efemelini uzayidiscourage kwale nto kucaba kuzawuba kumntu ozosebenza, ayasebenzisa imayeza thina apha siyakhonza apha, because eyayiqonda le nto yala mayeza uba izawuhamba ihambe iphazamisane naye. Othi ke mhlawumbi abe ukufutshane emayezeni uyakhawuleza xa ebona bikhona into akhawuleza kurifere, ekhona utata ngaphaya engalinceda elibekelo lakho, ekhona umnyama ndingakukhapha mlumkele ke lo mayezeni. Ungengomayezeni ncam, ngumthakathi lowo, ikhona into aphezu kwayo nje basekurifera nje. Ukuba uyayazi uyabhilive emayezeni, uzawufumanisa uba uza kujikeleza ngalo mntu uhamba kuye. Uzawusifumana isizathu sokuba ude umse kule ndawo uhamba kuyo. Yenye ke yendlela aba-operata ngayo ukwenzela uba le ndawo unyangwa kuyo naye afumane amayeza ayo loo ndawo. Bayawasebenza ke la mayeza. Ukuba uhamba kwaBhele umkhaphe nize kunye, uzawuthatha la mayeza awanikiweyo nguBhele. Elixesha elininzi bazawuthanda ukuza kwaBhele benale ngxaki ubuyizele nawe, so that la mayeza bawathofiyele, la mayeza bawasuzele, la mayeza mhlawumbi wachanele, la mayeza bawathethise, la mayeza ukwenzela uba kubulaleke nala angawakho, ungancedakali. Indlela ke aba-operator ngaye. Unumber 7, abayenzi imisebenzi yesintu. Abantu abathakathayo ixesha elininzi basithela ngenkonzo bayakhumbula into besesiyitshilo, abenzi izimbeleko zabantwana, abenzi into yobulele ezihlweleni, ababuyisi bazali babo, abakhaphi akhonto. The only thing ozawufumanisa uba iyenziwa ngabantu abathakathayo izawuba kukolusa abantwana babo, because leyo into ihambe ibe yipressure evele emntaneni bakaloku iitshomi zakhe zolukile. Uzawuthini yena ukungoluki? Engenye nenye uzawukuyiqaphele le mizi nalapha ebumelwane ezawusibuza uba he, kwagqibelanini khe kubekho into kwela khaya. Besesithe mos aba bantu nemisebenzi lena abayihambi. Xa unento nayo abezi
ukuba ungumuntu oyi-family member masigxili kakhulu apha kootata bakhona. Ukuba uyi-family member uzawuza a day before umsebenzi, uzawusebenza ncedisa athini, but soze umbone ephakathi kwabanye ootata kuba kaloku uyayazi ukuba yena izinto zesintu akazenzi. Unumber 8, lena ke into asifuni njengoba zonke sisithi we don't want to generalize, sithetha njengeempawu. Kumizi emininzi ekuthakathwayo uzawufumanisa bukhona umntana ongekho right, whether uyaxhuzula okanye ungabantwana ukuthi ba-mentally retarded, but ukhona nje umntana onento engekho right apha phakathi kwalo elikhaya. Iba yenye ke yezinto oye uyijonge, but not in isolation, because kaloku ezinye zezi zinto zi-genetic. Ukuba une-genetic disposition for into ethile izawubakho ke mntana omhle ube ungazange waqalisa ukuthakatha. Senzela uba ningathi ke xa nijonga le mizi nabantwana abazigulelayo kuthiwa kuyathakathwa, ngelinye ixesha abazali yi-pain kubo le nto yalo mntana ugulayo. Unumber 9, kuyathanda ukungabikho nkqubela kwimizi yabantu abathakathayo. Sifuna umamele our phrasing, kuyathanda ukungabikho nkqubela. Uzawufumanisa uba kweli khaya akukho nto itheni, imizi kumzi nje, even though bethakatha besenza yonke le mihlola benobu bugqi besithini, kodwa abaphakathi kwekhaya abantwana bakhona bahambeli intweni nophangela into engacaciyo. Le nto nokuba kwente ikhona nje into echazayo ukuba asisikelekanga likhaya. Ngumizi ke ekuthakathwayo kuyo leyo. Unumber 9, kuyathanda ukubana kuwo lo mzi uthakathayo utata wakhona umbonoko unabo ubupopayarha buthunzelarha noko lo tata siyabona sengutata ke bakuzawude kuthweni indoda ekhoyo elandela umfazi mfazi ihleke le ndoda. Ngumzi ekuthakathwayo lowo. Uzawufumanisa uba ke ngoku le nto izawuhamba ihambe le nto yale mizi ithakathayo. Ezinye zeempawu, particularly if you look at ootata noomama, ufumanisa uba nale mizi amadoda adlisiweyo ihambe kubekho similarities kule ndawo sigqibothetha kuyo. Unumber 11, kule mizi kuthakathwayo uzawufumanisa uba xa umzi kukho loo nto ye yakhona i-problem like into simple kuthiwa kuwe iroof kumkhuko semva okanye efletini, ihlala ixesha elide laa nto ingafiki. Soba kuqheka ifestire ayikhawulezi ulungisa, uba kukho kugxiza amanzi mhlawumbi ethoyilethi into yakhona ikhawulezi ufikseka, ungayazi uba kutheni. Noba sekuthiwa apho kuyaphangelwa banayo imali, it takes longer ukufiksa a simple thing. Sithetha ke ngemizi ekuthakathwayo unless kuloo mzi ukhona loo mntana oye waprogressive yedwa, ufumanisa uba nguye lo oyawuba nguwazithwala, and loo mntana mnye yena ungasulelekanga ebuthakathini apha kokwabo ngoyena ungazuthandwa ncam apha ngulo mntu uthakathayo. Bakuthakatha unina okanye uyise akazumthanda ncam lo, kude ngenye ixesha naye xa esiya ebantwini uzawuthi xa echazwayo anukwe umzali lo uthakathayo. And uzawufumanisa uba umntana wakhona even if uyafuna uphuma phakathi kwekhaya akuphumeki. Iba ngathi khona le ndlela abanjwa ngayo ukuba angaphumi. Ukuba ude waphuma uzawufumanisa uba apho aya khona akubi right, kude kuthethwe nangezilwane eziphakathi kwekhaya, bahambe obhele bayochela into engenaziphelo kuhlenjwe oko kwachelwa kulaa mzi oko kwachelwa, because lo mntu uthakathwa phi phaya ekhaya. Unumber 12, kwingingqi egcwele amagqwirha uzawufumanisa uba abantwana baloo area abana progress. If uyajonga kule area, xa sithi area ke iya nge-arrangement yaloo location or loo village, ukuba kuyathakathwa kule ngingqi uzawufumanisa uba ulutsha lwalapha ngongantweni, ulutsha lwalapha ngamanxila. Ukuba uyabajonga abantwana balapha abaphangelayo very few, and abade baphangele basurvive funeka bephumile kule area, umntu ahambe ohlala elsewhere. Bazawumlinda ke xa egodukayo zimlandele, but ke as long as engekho lapha iba khona some semblance of i-progress kuloo mntana. And if you tie le nto yolulutsha lungaphangeliyo, another nto eqaphelekayo kwi-area ekuthakathwa kuyo, awabikho ncam amadoda.
iba ngoomama abakhoyo phayana, akubikho madoda ekhoyo, yindoda ekulaa kona nenye ekulaa kona. And nawo la madoda ngalabe sesiwachazile noko ngamadoda nokumadoda kubekho abantu abathethayo xa kukho imisebenzi yalapha ekuhlaleni. Beyond that noko le ndoda asinode siqine ncam sithi yindoda kodwa ke yindoda. Unumber 13 sikunumber bani kanenebhele? Number 13, ukubana uhlala kule area and you are planning to start a business. Andanoba ndingunumber bani sasibona kahle namba. Ukuba uhlala kule area you are planning loo nto, mhlawumbi umntana omhle wena ufuna uqalela i-preschool, ukaloxa uzoqala i-preschool you need to announce it ukwenzela abazali bazise abantwana babo. Ubuthi ufuna uthengisa loo nto ufuna uyithengisa, you need to announce it ukwenzela ukuba noko abahlali bakuxhase loo nto uthetha ngayo. Uzawufumanise kubana aba bantu sithetha ngabo will be amongst the first ukuze abazo hayi sivile wethu uba wenza into ethile sizawuxhasa. Enixesha eninzi uba uyabaqaphela xa ezawuza kazi yedwa beza bebabini bebathathu. If we make an example ukuba hayi ndizawuqala i-preschool, bazawufika bathethe kamnandi hayi yini kudala sidinga i-preschool, uzawuyenzela kweliphi igumbi, hayi ndicinge kweliya linga, bazawufika hayi lihle. Before you know it xa sebehamba iqale wena lo preschool, and then ijonge ukuba i-preschool yakho in 6 months izawube iphi. And bajonge ukuthi kwaba bantu bebelapha bengosiza kuxhasa how many abade ekugqibeleni babangusiza kuxhasa for sure. Yingxaki ke esiye sijongane nayo, zizinto ke esithi ke mntana omhle ziqwalasele, akukho nto ingako ke ozawuyenza kwezininzi zazo, but nje ukuba uyazi uba udilishana nantoni okanye udilishana nabani, so that xa uzikhusela akukho nto inzima ke njengoba uzikhusele kumthakathi olapha endlini. Awukwazi uqhumisa, awukwazi uchela, sometimes kunzima noba mawufuthe because ulapha endlini. So what do you do? Ingxaki ke sijongene nayo buthakathi, but if uhleli nomayezeni wakho nacebisana natsho kuba ngumayezeni ongaboni onyangayo kuphela uthi hayi eyami into iphayana ekhaya, nizawubonisana ke nomayezeni nitsho kuba niphuma njani. Nantso ke ebesiyiphethe namhlanje Saturday the 23rd. Ngomso siyabuya ke sizothetha kuthiwa ngubani kanene, nguSomgaga bambiza abana uSomizi Mhlongo, sabe sisithi tribute kuyo loo ndoda. Siyayeka ke namhlanje ilale siyodibana ngomso Camagu.